Vamos a jugar ¿qué harías si? Sí, pero empieza tú. A ver, Cachetes, ¿qué harías si te ganas la lotería? Uy, si yo me gano la lotería, compro todos los dulces del mundo. ¿Y tú? Ay, pues yo me compraría muchos dulces. A ver, ¿tú qué harías si tu amigo por accidente te ensucia tu proyecto final? Sí, pero antes de eso, agarró tu celular y se gastó todos tus diamantes. Uy, eso sí que está bien difícil. Ay, sí, pero ya está muy arrepentido. ¿Sí lo perdonarías, verdad, Cachetes? Pues sí, el perdón siempre está bueno. Ay, qué bueno, sabía que me ibas a perdonar. ¿Qué?